Ko lah jam 12 ni. Ai, lapa saduak lah. Sawah ka sawah, eh. Nak ka dibaka, ya, rumah, eh, mareh, eh. Lunguk-lunguk, eh. Duka jarami, ko jarami. Semakin menyala. Ah, nan gadang-gadang ati ang. Baa kok baru mambaka jarami ang lu. Lah sapakan ang ma-apo-apo ko teh. Kanai sarayo lah agak, eh. Indak. Eh, lamak duit lapau di ang. Rami urang lapau di. Sia lapau? Banyak urang di. Oh, Ambek, Pa Bintang, Pa Gilang. Eh, rami urang duduak di. Tanyo ang di ma kaleknyo. Yo. Nyamuang kain agaknyo tu, den kiro ka jarami ang kiro. Rancak patuah awak liak. Nyasah lah di alun. Nyasah alun lai. Alun sudah. Eh, yalah. Tu biko nyampang kai buah lai tabayang muncuang biko tu. Wah, bab, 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 ji biko nah. Tabayang. Jangan ka kicek inyo deh. Hah? Mado den kicek, kicek, kicek kan. Den salut den caliak ang lek. Oh, salut mah. Yu sayang ang ka apo, ka bini ka urang rumah. Mangicek yang. Eh, tu di ateh, ka makan kini kali dah. Sapiriang lah dulu ateh tu ah. Tu ah. Kuliah sagan, eh, kah? Hah? Rancak lah karajo dak. Rancak wak keko. Rajin ang pak den ni, rajin ang karajo lek. Ang sasau sado kini pak den. Mulai dari ka dapua sampai ka mambaka jarami. Iyo ketu awak lek. Oh, aman, nak. Ndak den tolong kini deh. Jan tolong leh. Ha? Ndak usah den tolong, nak. Ha, tu, ang kampuang agak barasiah ciek tu, ah. Ha, tu, ah. Semakin menyala. Eh, baliak, ang. Ha, kalapeh je itiak kalua lah, keko den magiah jariangnyo. Yo, awas lah dah. Jan kalewat. Yo, kama den ka awas gasak. Den nan ka lamak di inyo san. Yo, tagageh ha. Pai kama? Ha? Pai cari uda sa, ndak baliak-baliak nyo malakik kini dah. Ado nampak dek ndak? Kalek. Iyo, sia lai. Weh, nyo duduak-duduak san tadi sa. Nyo di sawah mah. Nyo duduak-duduak san. Ado urang batanam di sinan. Eh, jadi oto di urang batanam tu nah. Lamak oto di sinan tadi. Pai maoto se nyo di sinan. Iyo, nyo manga suruah dia tu. Tadi mapopohon kain je tadi lu nah. Oh, tu di sawah nampak tadi nyo ngiti-ngiti jarami. Duduak-duduak sajo. Leh, oto samua urang tanam nampak tadi. Banyak den suruah karajo den ado ka mintak tolong den kena. Iyo. Ota-ota nyo jo den, lai ndak jo induak-induak dah. Urang batanam tu iyo induak-induak tu, lai kemungkinan laki-laki. Iyo jo induak-induak tu. Ayo, awas lah, aduh, dah. Ka barampek urang tadi nah. Awas dah, iyo. Bia se cari nah lu. Lah, mau tu asa. Iyo nak garah den tu. Pailah caliak kin. Ngara ko marokok-rokok cak iko sisuak nak. Eh, panek ni mah. Jam 12 tadi tu. Kurang talua lah hari nyo. Namuah ati duduak-duduak nyo di siko ko ah. Banyak karajo nan kanyo karajoan di rumah tu ah. Pai duduak-duduak nyo di sawah tu ah. Ndak tu dah. Ko nah. Ko rancak untuak jawi. Namuah ati duduak-duduak di siko tu ah. Kain tu ah. Lah nak jam bara ari tu ah. Ndak balingkuk dah. Alun karambia nan ka baangkuk, eh. Carilah kayu tu ah, baka masak. Pai baka jarami. Ma ado baka jarami, ko ado lo urang nan mambaka jarami di siko mah. Duduak-duduak se di siko nyo. Pai baka jarami sudah tadi. Ah, labiah maota-ota jo induak-induak tu ah. Bilo maota? Eh, jan mangecek je dah lai. Lah tahu den sado nah. Mambaka jarami, sia ka jarami. Nah, ado ke dah. Capeklah, tolonglah tu ah. Bia karambia tu ah. Aduh, se, maleh bana ka. Yo, kamari ah. Kamari ah. Kama kalian? Den ko ndak, ndak dicaliak karajo tu, ndak karajo nyo deh. Ang je liak. Ko lah sado awak ngakok mah. Mulai dari maka jarami, mangarek kayu, manyasah iyo lah gai main poli. Sado mah, teman. Yo ang salah tando tangan ang namo dulu tu, salah tando tangan ang namo. Baa je liang. Eh, yalah, den. Kok takeko pi rancak juo nah. Nak, rancak juo dah ketu nah, den. Lalu ang lambuik ni, Dayang. Ah, alah. Den pai dulu deh. Semangat, teman. Alun je salasai mapuang kayu deh lai. Itu baru bakakok tu. Malah baru bakakok lah dari tadi mah. Mangarek-ngarek iko piciang mato sabanta salasainyo kah? Ko lah di ladiang bakarek ko, Kum. Karambia lah nyo ambiak dah, dah kusia dah. Beko tolong angkon karambia tu, ciek. Karambia urang panai tu? Iya. Ko kan lai santa lai nyo nak. Santa banyak tu, Dayang ai tu je lai, ha. Apo lo ka lamo karajo ko kah? 10 minik lai salasai ko mah, tolong lah angkon karambia tu ciek dah. Deh, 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 deh. Lai maambiak-ambiak karambia tingga lai nyo tu. Eh, bacirik aia, bah. Anak panyamban bana lalu. Tiok malam ka jamban, tiok malam ka jamban. Hari yang mana kasui dia. Manyasah senja, teman-teman. Anak dia ka jamban lalok dia. Ha? Anak dia ka jamban lalok tadi. Ko ndak anak nan ka jamban, cukuik isi dalam nah. Sambia kacik sah. Sambia sakacik ko, sabanyak ko ah. Cek den kok mandi tadi dia turun, ndak nyasah. Ko lah sanjo nyasah. Ndak baronti-ronti jak tadi dia. Dia ka mandi cek den lah. Alah, ka jamban, ka jamban, Alan. Ka jamban? Anak dia jamban. Sado awak ngakok mah. Bawa kau ketu deh. Ai, lai. Bah, bana, bana tulang busi dia. Bah, ndak kata bana tulang busi dek ketu. Awak sado mangakok. Sado awak mangakok, sado. Ah, mati bisuak mah. Ah, mungkin awak ngubuan sorang. Sayang ka bini. Tu ndak sayang ka bini namo dek ketu tu. Ma ado urang dek ketu sayang ka bini. Kok sayangnyo tu? Antahlah. Dia tadi ni dia. Taruhlah sah. Dia ni hati ni. Ah. Aduh, sabun lai. Lai, lai, lai. Lai, ko nak lai sabun ni, lai labiah. Nak. Rato, ha. Penyitik ang letih. Ni salut dan celik teman ah. Keceknyo. Tu den kecek en kang dulu. Sudah dia manyonsong aia babini. Jan disonsong ka baruih awak. Ha, tu jadinyo. Ha. Cair ang dia cair. Ih. Ih, barek ah. Cak limo gerobak ni. Ih. Lah, teman. Lapau lah, lah. Hah? Lapau, lapau. Ado je tugas, eh. Lah, lapau lah. Hah? Eh, lah. Capek lah. Lalu, lalu lah. Lalu apo lah? Kini se lah. Indak, ko lubang-lubang ateh apo tembok. Lah, ha. Pakak mah, indak den. Iyo, iyo. Tembok pacah-pacah, eh. Nah, jaleh nyo manyapu sarok. Malah temboknyo pacah. Tapi baru basimin patang. Ha, balap-balap bana onda mah. Ka pai lapau je. Ka nuruik Panjul tu je. Iyo. Eh, ndak, aku makan karek bodi ah. Pai bana lah tu, kan pai ka lapau tu lah tunggu di nian tadi. Alah lamo ndak ado pai main mah. Ndak, lain ndak, lain ndak jadi. Duduak-duduak lapau sobok je kawan-kawan sinan lah. Pailah. Ui. Ui. Oh, mareh. Mandongkol disuruah mintak tolong karajo iyo. Nak ka lapau bana. Tajatuah. Pailah duduak da Panjul tu kanian ah. Tajatuah. Baru maapo-apoan kayu mode ko kalua. Lah mampeh-ampeh nyanyian-nyanyian. Tajatuah, sa. Tak ado nampak tajatuah dek den doh dah. Ko iyo ndak taragak nolongan den karajo. Kanian lah bia den karajo mangkok-angkok kayu ko, bia den surang. Dari patang den suruah lah mintak tolong lah, emang ndak manarimo deh. Sakati alah deh pandongkol bana. Lain ndak. Bangkek kalang den mintak-mintak tolong. Ayo takah itu awak laki bini tu mesra, ado lembutnyo. Ah, rancak takah itu. Nan awak sabagai bini, ah, patuah ka laki, danga laki tu mangecek, ndak manyengeh-nyengeh, santaro nyak disuruah, nyak disuruah. Ah, kaitu kan lamak dicaliak, dipandang mato rancak. Ah, tu baru istri nan iko awak. Nak. Kaitu rancak. Nyo mareh. Hah? Sadang mareh den dah. Mareh? Jan dibaok-baok je nyo ngopi je urang. Oh, basiarak tadi? Mareh den namo mode ko, madah tu dah molok-olok dah namo mah. Basiarak. Bacakak dah nyo kece ni nama-nama damai.